Gott kvöld, kæru áhorfendur. Við erum draugar. Við vorum einu sinni frægir grínistar, en álagið varð of mikið og við dóum. Og nú erum við dauðir grínistar. Já, nú erum við dauðir. Og það ykkur að kenna, kæru áhorfendur. Ykkur og fólkinu hér í sjónvarpinu. En við munum hefna okkar. Við munum hefna okkar aldir alda og gera grínað ykkur að eilífu. Ha! Í þessu húsi við Steindórsgötu 14 í Reykjavík hafa óhugnanlegir atburðir átt sér stað undanfarna áratugi. Í húsinu búa þær systur Áslaug og Bryndís og þar hafa þær búið undanfarin 10 ár. Þær Áslaug og Bryndís þurfa að láta sér linda stanslausan draugagang í íbúðinni. Þetta eru svokallaðir ærsladraugar sem hafa valdið þeim systrum stanslausu hugarangri. Já, já, við erum nú ofna nokkuð vanar þessu. Þetta kemur nú svona í gusum hjá þeim. En þetta er nú frekar rólegt núna eins og þið sjáið. Já, þeir eyðileggja mikið af hlutum fyrir okkur og við fáum stundum engan svefnfrið fyrir þeim. Þeir eru oft að flytja okkur milli staða, maður vaknar stundum svífandi í lausu lofti og stundum er búið að færa manninn í geymslu eða út í garð. Við reynum að gera ráðstafanir, svo sem við svo pakka diskunum inn í hanglæði og viskustykki, svo þið brotnir síður. Diskur! Svo erum við orðnum nokkuð sjálfari í að bregðast fljótt við þegar að húsgögnin koma fljúandi. Já, það maður segja að þið halda okkur í æfingu, við komnar á þennan aldur. Húsið við Steindórsgötu um það bil 50 ára gamalt. Það byggt á gömlum haug og stór og mikill álfasteinn var fjarlægður þegar grunnurinn var steiptur. Þrír menn fórust við byggingu húsins og arkitektinn sem teiknaði húsið, séra Arnaldur Egilsson, fyrirfór sér skömmu eftir að hann hafði lokið verkinu. Húsið stóð autt fyrstu 10 árin eftir að það hafði verið reist og var málmanna að þar væri reynt. En árið 1956 var húsið keypt af þessum manni, Nathan Jörgensen, norskum sérvildringi, sem vakti mikla athygli hér á landi sem og annar staðar á Norðurlöndum fyrir sérkennilegar trúarskoðanir sínar. Hann stofnaði hér sértrúarhópinn Börn Natans í kringum miðjan 7. áratuginn og fóru sögur af svakalegum djöflaveislum í húsinu við Steindórsgötu. Það var síðan þann 3. október árið 1967 að hópurinn framdi fjölda sjálfsmorð í húsinu. Eftir þetta stóð húsið autt í það bil 20 ár eða allt þangað til þær systur festu á því kaup árið 1986. En hefur ykkur ekki dottið í hug að kalla til prest og reyna að rekja burt þessar óvættir? Nei, en við höfum nú reynt að kalla ykkur til að þrífa hérna. Já. Það hefur gengið illa. Það hefur bara ekki gengið neitt. En hafið þið velt í fyrir ykkur að flytja? Nei, þetta er nú góð íbúð sem hentar okkur mjög vel og falleg íbúð, mjög svo. Glöss! Má ekki bjóð ykkur vínarbrauð? Gerðist þetta aftur? Já. Fyrir ekki ekki. Það kemur stundum yfir mig. Við hér í Tvíhöfða ákvaðum að hafa samband við séra Einar Jónsson, kaþólskan prest hér í Reykjavík. En hann sérhæfir sig í því að hrekja burt drauga sem tekið hafa sér bólfestu í húsum hér í bæ. Hann varð við bón okkar að kíkja inn til þeirra systra en vildi engu lofa árangurinn. Við viljum vara börn og viðkvæmt fólk við þeim myndum sem hér fara á eftir sem mun vera fyrsta upptaka í íslensku sjónvarpi af raunverulegum andasæringum. Í himmelens nafn og út af þetta hús, Nathan Jörgensen, burt með alla púka, burt með alla prakkara. Ég skipa þér, Nathan, að hverfa burt úr þessu húsi. Og út af þetta hús, þinn gamle jævel,
Ég vítans prakkari, ansans ári. Fara burt, svo heimska íslendinga. Fara burt úr þetta hús. Ég búa Satan og Nathan. Láttu gömlu konurnar í friði. Hér sé friður í drottins nafni. Nú er liðin vika frá því að séra Einar hreinsaði húsið og draugarnir á bak og burt. Áslaug og Bryndís, hvernig líður ykkur núna? Jú, þetta er náttúrulega allt annað líf. Já, ég verð að taka undir það. Diskur, húpp! Bara grínast. Ah!